guys. Ya, di sini kita membuat home gateway-nya terlebih dahulu. Setelah itu device-device-nya ada pintu garasi, sensor deteksi gerak. Kita namakan dulu image door. CP gateway yang tersambung dengan WiFi, jadi wireless secara wireless. Ini juga kita namakan mic. CP home gateway advanced wireless. Oke, oh ya, kayak rapi buat seperti ini. Detector. Oke, setelah itu ini kita ya buat smart device. Ini kita lihat SSID-nya, setelah itu dikopikan ke wireless SSID. Oke, sudah. Loh, belum di-copy. Oke, setelah itu sudah. Ini sambil klik out untuk menggerakkan motion detector on atau off. Ini untuk membuka, untuk makan, nyala, mati. Sekarang kita buat fungsi if. Kita login garage like. Belum di ini gateway. Oke, kita buat fungsinya garage open. So garage open if
iya, kita belum terus ini motion detector. Apa tadi itu monitor. Oke, condition at garage akan open if motion detector is true, then garage on. Tambahkan, oke, tambahkan lagi garage close if motion detector is false, then set garage door on is close, berarti false. Sekarang untuk yang lampu, light on. And if motion detector is on, then set light on. Sekarang light off. If motion detector is off, false, then set light is off. Okay, finish. So motion detector off, light akan mati dan garage akan close. Sekarang kita nyalakan motion detectornya. Garage akan open tadi dan light akan on. Kita coba sekali lagi. Light on, garage. Oke,